Uriani tu hata malulupulop to dita ipataruh hita tu minggu okuli sadarion minggu na maduhon asa say toktong mangaranapi matata topak dahuba natuk mangurubi hita disudi akka si pikiran disudi akka natadupi las niroha arsakpe rodiak kabuban nabui mardoduhi parngulota aharo nataranapi laos ima temani minggutta ima mangaraduti patik ni Jahuba alasun dengganna patik ni Jahuba firman Tuhan itu sempurna. Hamunak kadamang dahot dainang mulo didok di hatabah taksun dengganna lapatan nadakya terbatas. Hadengganon ni patik ni Jahuba. Dang tarukur sian manang ahape alat ukur nadong dihita. Songoni masud dengganna patik ni Jahuba si radutatta jala si udahunota asatung mardohar duminggan umuli sadok pardalan ni ngoluta di tonga-tonga ni hasyanganon molo merdalak kita di mobil di dalan tentu adong kodisiaka rambu-rambu lalu lintas naikon siatu satta jala sulahonota asa denggam merdalan iur nang perdalanan dau nang akka parmaran ay molo adong pangatusyon na berbeda isaran ni lampu hijau merdalan tentu aku minasodenggan merdalan akka transportasi buido gabe mabuan akka parmaran meredupun akka dongan nas iban na molo lampu kuning waspada hati-hati tungi lampu merah atau pa asabu itong na asing berdalan dengan di pertikian akan nahot diaturan dada holat dirina nama duma na salamat alay do nang mabuka partikian tudongan na humaliang asa sonang nguluna daw siya nakaparmaraan dalauli mardalat saluhuna ng akka paranguluta maka hidup dengan teratur pasti jauh lebih baik dibandingkan dengan hidup tanpa aturan. Alani menuju debatahi tasonari hamwak kadamang dohot dainang makanguluhon paurat tubaga sarohata sudeng gaddo patik ni Jahuba lapatan nadang adong akanahurang molo taulahon patik ni Tuhata lumubi hatam. Adong gosipata si geok-geok na madjaha patik ni Tuhata nang kakaparjami tao pe. Isarana molo tunga pala sotsok tubaga sarohata songon natadok ma amen puji Tuhan cocok butuau hatan debata sadaryo. Alay molo songon nasuga tubaga sarohata hatan Jahuba do akapatina kalau do tadokon di mana dui rekop anggotua udang pas dugi gabe tadok mas seolah-olah perbagian ni hatan debata melo sosok turu hatta tu hitamai alai melo posi hatan Jahuba paingoton hita kalau do tadok dak tua udah ada dokon non tua pala dong aku datang kaki dui
doh namarede misalnya tu perlu gusa dan durai ia sui suara sopran dwe dak tuawi tu halahan dwe gabe sadar menang naso sadar tapa bahir mahatani jahuba tapa bahir mapatik itu hatta na dia tuau na dia tu halakan alayang go hatani jahuba doh patik na sadari madok sudeng gaddo patik ni jahuba molo taulahu ni di bagasar roha mauliate tu hatta hamunak kadamang doh dainang tau kak majolo satokin bibil tabi na tersurat di Hebrew bid 12 ayat 10 sad Ibrani pasal 12 ayat 11 Rakmahita Zolo Madzaha Melihat ma ala lumayan dupe na babuan bibil dalay ma tampak lain ni live streaming on tanga pala si sudi behita mabuan akka bibilta ala yang ko kamata inata na tua-tua dabuah ma asa melo dibereng anak kota do dibereng pahuputa mamaku opungku tetap bawa Alkitab ujungnya kayak bedo barang nasida nak perong tersurat misalnya isi lay tetap say tabuan nang kabibil tay di bagas zoro ni Tuhan pamit cangon danglas ni rohay hilalaon dia kan bahir hatan debata napa bahir pati ngai danglas ni rohay di do hilalaon arsa dui alai moloduk salpui di parbue hodo hati goran di bahani ko zakonot tado sa sitong nga sude hatan debata manang na bentuk picak pe manang bentuk sipai ngok pe manang na apul pe molo tazaloi di bagasar roha mauliate gabi botot tado di pudian dari tung hati goran do pati gi jahuba nama makulingi alanido hamwak kadamang na parzolo disunggul daking diayat walui lau marhua do pati gi jahuba dohot hatan parzolo idok pasabam roha out sura dangadong hatan debata tazalo tiki marukil hita tak sabam rohata tak sanggup pita mazalo keda out sura dang sabam rohata alani hatan debata tu padak sanggup pita merenida dongan misalnya na berhasil HP anak kota dang dupe Yesui anak konni tetangka hatop laku boruna HP boruta sona lumiling tak sabam rohata alai marojah tuhatan debata di pasabam hatairo rohat tagano menyukakan hati kita sehingga kita mampu bersyukur menerima menyambut diri kita apa ada imana parzulu molo sudeng gaddo hatan jahuba laus ido parzulu pasabam rohata madalani akka ari-ari ning udutta molodak Petrus sudi diolo itu jahuba akan nata pangido akan nata parsita-sitahon alai hatani itu hatta doho akka pati naima pasabam rohatta menerima keadaan menerima diri kita penuh sukacita babua mersugut taduan alusan di debata sudi
nata persita nata pangido titiki halehetan na hobar tu lomoni roha. Hamunak kadamang doh day ng paduahon molo sudenggan pati ni Jehovah sempurna firman Allah lau marhua me muse jak konota najaha mazomse ayat sia disidok di gordo pati ni Jehovah akasi palas roha. Tengah palas roha berbentuk amplop maksudna yan si patah hamyak kapan diton doho situon kay lias si palas roha minna ulo gabi orientasina akamplop lay si patah margay iba madokon tang liham yang pelok may may boto hamu no maddo hape isinay do alay na nga palay sa sitong ka ang gwa pala na maben las rohata ikon hatanay do ikop patik ni Jehovah do anggos si palas roha ay pitaro patik ni Jehovah di patiur dot akka perdalanata merhite-hite patik ni Jehovah las rohata di patiur nang akka perdalanata tatuk solas rohata godung tiur pernidata tiur nang perengulot alani do patik ni Jehovah on hamunak kadamang doh dainang dada holam manugihon hita persea tude bata atik peina balga alai kon huhu do dibentuk didesain patik ni Tuhani nang sadok pernguluot ta marujahan tulomo ni roha ngasomal tabigi Psalm 110 sia ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalam disulu hatai dungi gebetur manang paradalan dada hola center manang na arus distrik sulu-sulu dihita ala yang guna rumikot hamuak kadamang doh dainang hatai misalnya ada orang sotadok sido honota disulu zo merhiti-hiti hatai cocok ko manang dah ada orang sotadok hatata tu tetangga doh tulung hatta disulu zo merhiti-hiti hatai mangapuli bana don manang nadang ada orang sotabain sikap tamarado ponak kadongan tapak kejo hatan debata manulu marsulu laho mangapuli dui manang dang manang nagabi manugay dui turohani dongan do lan akka as hamunak kadamang doh dainang di 2 Timoteus bidu tolu ayat 10 doh 10 pitu sajok doa disungguli taringot tu fungsi firman Allah 2 Timoteus tulu ayat 10 adong opat fungsi firman Allah dalam kehidupan kita di hatabata idok ay nasa surati sini haton ni debatado perjulu fungsina hasea mamudai mengajar. Jadi kalau kita membaca firman Tuhan, firman atau Tuhan itu sedang mengajar kita dan kita sedang diajar oleh Tuhan. Ada di situ proses belajar mengajar. Ada di situ proses Tuhan sedang mengajar kita dan kita sedang menerima pengajaran dari Tuhan. Dung diajari hita paduahon ima dipicang. Ikonolo hita mazalo aha picak-picang ide batatu hita. Molo dipabahir do hatai dangolo di hita dipicang dang mernidok hatai. Hatan itu hatatu tu hita. Ai buasa dipicang tentu
asa unang tatorutso do merdalan atik tungarong disiakan naso lo menirohan debata. Mulai pitang ama do ina natoras akan nakonna nang ditatap inong nga do among ngay do mulo terus anak ko merdalan dang dipaingot salaman do mga laka. Dung dipitang di do mamuse pauli-ulihon. Di pauli manugunugu tunadinggan. Jala paopat to manugunugu di bagasan hati ko. Naopati ganup tasahatan debata iko berlangsung dulu si proses Tuhan sedang mengajar kita diajar. Paduahon pada saat tasahatan debata nang detik kita bagi akajamita ikon hatairo mamitang hita atik tung nang wadong si paturiota silak kahonot na duminggan marujahat tulomo ni rohama dungi pauli-ulihon asalam sikop asalam uli jala paupaton manugunugu di bagasan hati gorang jala hapatian na gabi hobas kita tunasa ulaun nadingkan. Hamunak kadamang doh na idang napatuluhon mulo tajakon patik dot hatan di bata nasuding gani taida majo songod dia margana. Songod dia mau ba didok suding gan di ayat 10 sada. Didok disi umargado akai sian mas dohot sia siri palak tumonggi do akai sian situa niluba dohot tangguli pati ngi jahubai dohot sude hatan debatata umargadoi siam mas doho seri palaki jala tumonggi sia situa ngiluba doho tangguli anggo tahilalanian daini situa ngilubaon naksuadong di sigula luar biasa tong gini ay malu situa ngiluba na sumarsapur doho gula tang rolanok tu si alay mo situ ang iluban na orisinil songoni tong gina nakswadong disapur tu si gula dang rolanok tu si dang rorong itu si alani tong gina alani alah kalidok kodepe sian sari intini tangguli ima tangguli artinya madu itu pun sudah sangat manis dan ori tidak mau didatangi oleh lalat tapi inti yang lebih manis dari situ lagi ima tangguli umargado patik ni jahuba umargado hatani jahuba sian nasa saluhu nai hamunak kadamang doa kainata mulunau marga di pahamunan yang dia mah. Anggo amat do salah satu na marga di hamu di pamatak taum majorupani ima akakalung munay. Pasti do dijagay denggan di papea denggan asa suatu dibuat karena itu berharga kita jaga. Bahkan si pata IBP mulut tersonarong cincin liba tersonak aku do tangan liba rupanila ni titino gari perhiasan nata pakai ngaso ni argana hita mangaramoti mangareduton sotong mago sotong dibuat diba sotong ditakozolma lambehama hatani debata pati ngijahuba nau marga siya na marga di permulut na si Ganup. Iba dohyay dokon Agustinus seorang tokoh gereja kasi tong Agustinuson sa halak perjahatian du ibanah wakadamang do dainang. Alay di pardalan ningoluna di bereng imana ma
buhi ni Jahuba na say paydayba na tagad di ulahu ni mana na zahat. Say diberengi mana buhi ni Tuhani tiki di ulahu ni mana ulau naso dengkan. Ido pertobatan ni Agustinuson, seorang tokoh gereja, bapak gereja, karena dia mengatakan songonna di Mazmuri langitodo saluhuna mata ni Jahuba peidaida au manangape hula dan adok tapenanggo sada penelias siap panatapan ni Jahuba. Dungi gabe diulahu ni mana ma hatai sahat tu nama kanguluhon, sahat tu nama melehon dirina gabe panguda di bagas zoron debata dan di pudian nyari taboto sada tokoh gereja, bapak gereja yang sangat berpengaruh dalam arus reformasi gereja. Autsura soolo panguda na dikanai mangoloi na idok ni Tuhan Yesus misalnya maempa aiki itu tong tidak akan pernah ada mujizat. Alai nang pesirana maralo tu bagasar rohana, alai ubal gadotong pos ni rohana, pabuana adong sifatu paun ni Yesus, molo disuruh nasida mangusehon aek tutonge. Tanda-tanda mujizat tidak akan pernah terjadi kalau pelayan di kana itu tidak melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Alai ala dioloi saut madi ida dadda halongan na balga marhiti-hiti na muba aik gabi ang soni do hita hamwak kadamang dingulut taon marhiti-hiti hatan Jahuba marhiti-hiti patik na nasuding gani molotawlahon doy nama suda pa dungidok kon tong sada tokoh gereja marguar mudi warna hatan debata tudus may tersong sada permen tudus ada dang permen maksudna bobon molo tabay nito pa mangata say matua tabudo pakilalata sudah pahilala berwarna asing ginagabe tono pangabas taon lay umuli tumabo tumonggi ng atata iban na mularong halak na mga lang permen sana hatanyo petro kontrolo dohot dengan lubi siya na patut dalon na ditonga-tongan kita umarga hatay doho pating debata siya sere palaki siya mas ang gulunggo mas niyan ngatok tibo karak niyon alay moridok ko sere palaki mas murni yang sangat murni umarga siya di lupa hatan ni jauh melutabu kay detah mo kadamang nomor 25 ayat sada tabuka mo stokin hatamiya lituhaku artana margai artana margai mauliata itu hatta mula sa di basa-basa o debatare pe dihitan waing akatabang muna akasawi muna aka kontrakan muna aka deposito muna di pasu-pasu Tuhan alay unang lupa hita anong ko penadao umarga siya ni imahataning jauh say paiyad di rohakku unang sohutiopi molosobe sitiopan hata na badiyai aha mahuzahan ni habor
nak penang somal edeon aletok tadeho mazolo maruzahat wa sa pulusadai umarga hatan debata siya seri palaki tumonggi siya situa ngiluba dohot tangkuli pamajuamang. Kami ale Tuhanku hartanang margai tai paya di rohaku nunang suhu diopi moloso besi hatana badiyai ahana mahao jahan niha porseaoni mula ta pahusar-husar sa sitong atiki marede hita songoni puro tunggay bilam tahilala memang itu tu situ pan molo sorong behata ni bata nagura nga do nang kanamora molo soy pakke nang hamuran non do anak kon na masuasaihon ido ibena tang sudah pulala na menguluh namang tang mararti hulala ngulukon hira na so marguna do dietong dohot akartan alay muludung disi sudi sikop na dong di bana dungi berzum se do anak konna sikola minggu do paupuna marede ede angahirane di bagun wagi jakula lamang tuaeng intarupan ala sikop diralay bala disi narikot di ngulu alay disi tong narumikot siya narumikot imahatani molotiki di hutan nami rosa da ama doho ina marsahit pahopuna mangnanak konna say tangis molo dibereng ubaton trauma ibana nakso di pangat depe hora dibereng paubaton nga mangangguhi pahopunaon alay mo na holong gorohani among nga doho opunga iro matu inatana haru pokal bebene doho pamanganay. Orang tua berani mamokal pamangan ni anak ko na doho paupuna asa masuk obaton. Loso ko ni tangis sa tokin ay di partangis nai masuk maubati berinteraksi madoho obati di kitangis ibana masuk laos ima par balum. Berani do pehita kamang doho inang di tonga-tonga di zaman digitalon. Mamokal pamangannya nak kotai marmemehon hatan di mata na marga. Manang nang tadok go, jangan lama, tidak usahlah dipaksa nanti tersinggung dia, atau nanti sakit hati dia. Alam na menjaga perasaan sa tokinon, hapedang apala padenggatun itu, tidak. Hamunak kada mang doh day nang tabigi majus misera na itong Bukid Deta na tong tira sarupa dohoti nomor 272. Tunggu tabuan bibilta te do Bukid Deta te. Anggo soibuan Naomi bibilda dang minoto beisi dohono non teladan mabuat bibil dito nga ni Garidata te. Bukid de nomor 272. Sia sudi parulian na arga. Sia sudi parulian na arga. Sada huboto hutiop toktong. Gudang gua ka parulian. Gudang gua ka na marga dehita. Alayadok sada sia saluhu dehi idok paredeon na hutiop toktong.
Yesus Tuhaku ho artana arga na mangatasi sudena atong na mangatasi anggo hepektai dang boya tasya sude maningaha atit pegudang na boy diatasi tapi tidak mampu mengatasi segala sesuatu alai hatan debatai do na mangatasi sudena atong dibahani takup Tuhanmu tung tiop hatana say pangasahom ma baga tung maju taide hosalete puhut tapaurat tu bagasan rohat tapi sian sudi paruliana arga sadahu buto hutiop totong Yesus Tuhaku ho arta na arga na mangatasi sudena atong takut Tuhan tung tiop hatana say